Good morning mga master. Magandang spot master. Pwede sa barko. Dito master oh. Magandang spot. Bakante. Yan mga master. Morning na morning. Nagagit lang mga master oh. Yan. Yan yung mga master oh. Wash out, wash out. What's out master? Good morning. Good morning. Dali. Ison tayo master. Katambak. Yun. Uy, gandang isda. Uy. Dali. Master oh. Ison master. Unang huli. Tragaw. Yun. Dali. First cut. Yun. Oh, piston si master. Dali. Tina. Piston si master oh. Torakito. Good. Good size. Good size na oh. Baka kahit taltasili oh. Tabutay-buto, salpa pagatli. Dali. Dali kan si master, tarak dito. Tatlo na, may matambaka, dalawang tarakito. Yun. Dali. Sir, good morning ulit. Good morning. Pagkat tayo barko master. Low tide. Uy, hirap master. Ano kali mo? Amaraw, tinikon. Ha? Lagi. Ano master? All aboard! All aboard. All aboard mga master! Aboard. All aboard! Hey Joey! Good morning master! Good morning. Lagi tabanda delante.
Yung pabangko si Master. Meron! Alon. Kinita kayo. Ngam. Pwede pasak yun, Master. Hindi Master. Ya. Takaan tapaon yung Master. Balik yung Master, oh. Magandang spot. May bangko. Okay na, okay. Thank you. Sigurado pwede si Ivan. Dali. Maliit. He's on, Master. He's on, Master. Nandito na. Yun. Dali. He's on. Murdia. Ito na sila, Master. Nakakagat na. Yun. Dali na. Malabas na sila, mga Master. Lumalabas na ang isda. Yun. Dali. He's on, Master. Good. Dali, Master. He's on. Katambag. Ah, hindi. Dali. Maliit. Cut. Dali. Dali, toko. Master, toko. Toko. Toko, Master. Sir Jog, may huli ka na. Ito ang kulang ni Master Jog, oh. Uy, good na. Ha? Adi good. Ang ganda naman. Brand new. Ang kintap. Gasak. Ang gwapo ng rat. Yeah. Nag-record pa yun. Dali mo tayo. Agoy kasi. Uy! Dali! Dali lang kala sila orila, Master. Grabe. Bira tao rin ako. Nick, bira tao rin. Kakalangi. Ah! Ito, best ko. Tingnan ko kayo. Ulok. Kita na kayo. Dali, Master.
Good size. Bison. Ngayon, master, endong na kaendong, oh. Oh. Master, bison. Uy, na ako, master. Tumalagsa. Ibab na mga kasama ko, mga master. Hindi tayo nag-zero, master. Nakauli tayo, master. Maganda ang dagat. Medyo mahangin. Yan mga master, oh. Pagod na mga master, oh. Wala na. Give up na. Give up na mga master, oh. Yan si Master Rudy. Give up na. Patuman lang isda. Mainit ang araw. Masyado mainit. Yan si Polo. Sa si Paul, surrender na. Give up na. Mainit. Sobrang init. Kabar bonito, Yan, lagi oh. tienes tienda, cerca lang. Jenda. Jawanti na lang kami lang doon pagka. Master Joey nakahuli, isalan. Apat. Apat isa. Si Jogjog, isalan. Basta na pulis. Si Irvin, isalan. Master Rudy, ilang huli mo, Master? 3. Topol, ilang huli mo? 4. Ako siguro mga yata 5 yata yun eh. Kadali pa ko isa doon, no? Apiston pa ko, Master. Kaya matamba ka. Kumaya, Master. Shout out Edsel, Ay, Kate Wilson. shout out Edsel. Kate Wilson. Magpagaling ka. Ano nangyari sa kamay mo? Napilay ka daw. No, napilay. Slide siguro, Nice slide. Siguro nakita mo magandang babae kaya na-slide ka na. Pagaling ka, Edsel, para makapising tayo. I-post mo yan para maraming views. Harap na talin. Okay na mga master. Daniel Bag. Ganito na lang vlog ko, master. Oh, maganda sana yung spot pa, oh. Aalis na yung barko, oh. Manda pa yung spot. Wala na, master. Pahinga na kami, master. Sobrang init na, mga master. Shout out sa mga walang huli dyan. Shout out sa mga walang huli. Shout out. Shout out sa mga walang huli. Shout out sa mga walang huli. Ako meron, 3 lang. Okay na mga master, ganito na ang fishing ko, master. Pag-like and subscribe ang video natin, master. Bye, master. Peace on.